Ухта бердын тыр ӧдӧн кыпӧдӧны ва веслан станция. Уджалысьяс панйисны графиксӧ 15 прӧчентӧн. Кор помаласны станция, мый кутас могмӧдны сӧстӧм ваӧн Ухта да кар бердсӧ, тӧдмаліс Наталья Муравьёва. Ухтаын Пожня-Ёльса ва весаланін дорын вӧчасны содтӧд выль станция. Объект чинтас юан ва пиын кӧрт сорассӧ СанПиН нормаӧдз. Талун сійӧ вевтыртӧ 30 пиысь 15 скважинаӧн, кытысь перйӧны юан васӧ Ухтаын, сэсся Дальнӧй, Ветлосян, Озёрнӧй, Подгорнӧй, Дежнёв, УРМЗ микрорайонъясын олысьяслы. Стрӧитчыны вӧзйисны Ухтаса администрация да Ухтаводоканал, а сэсся объект пыртісны «Сӧстӧм ва» федеральнӧй уджтасӧ. Но подрядчик эз слӧймы вӧчны уджъяссӧ индӧм кадӧ. А выль подряднӧй овмӧслӧн уджыс шензьӧдӧ аслас ӧднас. В сентябре 22-го года мы заключили контракт. Сёрнитчӧм кырымаліс колян вося сентябрын выль подрядчик. «Нерудпром» овмӧскӧд лӧсьӧдім график. И сы серти талун кежлӧ коліс вӧчны 30 процент уджсӧ. А тыдовтчис, вӧчӧма нин 45–50 процент гӧгӧр. Сьӧмсӧ арталӧмӧн, мый вӧлі мынтӧма воддза подрядчиклы, а сэсся выльыслы, автономнӧй ва весаланін стрӧитӧмыс сувтас 850 миллион шайт. Та мында ковмас, медым могмӧдны Ухтаӧс сӧстӧм да безопаснӧй ваӧн. Объект чайтӧны эштӧдны локтан во помын, но ӧнія ӧдӧн кӧ кутасны уджавны, помаласны локтан гожӧмнас нин. При строительстве самой, да, при выполнении работ, я думаю... Стрӧитчигӧн, чайта, нинӧм виччысьтӧмторйыс оз ло, материалсӧ ньӧбӧма тырмымӧн. Колана мында вайӧма и оборудование, сійӧс ӧні сувтӧдӧны, регыд нин помаласны нюжӧдны выль ва провод. Сідзжӧ ар кежлас станция гӧгӧр асфальтируйтасны. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.